Mae bron yn ddiwedd mis Awst a mae'r ardd yn pingo gyda chnydau ffres ym mhobman. A buan iawn, daw bysedd brau y barrig a'r hydref i'r tir, ond cyn hynny mae digonedd o amser ar ôl i ni fynd ati i arddio. A heddi, fi mynd i fynd ati i gynaeafu'r holl lysiau yma yn yr ardd a chreu llon fasged o gynnyrch ffres i nerys yn y gegin. Fel garddwr, wi wrth y modd yn tyfu pob math o fwyd ein hunain fan hyn, a mae'n disgyn ni shwt i fwyta'n dymhorol, pa fath o gnydau allwn ni ddefnyddio pryd yn ystod y flwyddyn. A ni hefyd yn garddio mewn modd organig, ac yn syml, beth mae organig yn golygu ydy peidio defnyddio cemegion gwenwynig ar y tir, peidio defnyddio bwyd synthetic i fwydo planhigion, yn hytrach cargo iechyd y cylch cyfan yna, y system yna sy'n creu bwyd iach a blasus i ni. Felly mae popeth welwch chi yn yr ardd fan hyn wedi dyfu'n hollol organig. Dewch i ni weld shwt fyddai'n mynd ati i gynaeafu nhw i gyd. Dwi fan hyn wrth ymyl y gwely betis, a mae digonedd o fetis gyda fi'n barod i gynaeafu, a'r peth gorau am y betis yw bod nhw'n aros yn ffres yn y tir drwy gydol y flwyddyn. A dwi'n tyfu metis i mewn clympiau, felly 3 neu 4 mewn un clwmp, a dwi'n cynaeafu wedyn y rai allanol yn gyntaf gan adael i'r un yn y cenol i chwyddo tan bod e'n barod. Ond pam i chi'n cynaeafu betis, cofiwch i bido gwaredu'r dail yma. Mae'r dail yma yn flasus dros ben mewn saladau neu fel sbigoglis, achos maen nhw yn yr un teulu a'r chard a'r sbigoglis. Ond wrth bod chi'n cynaeafu nhw, un tip pwysig i gofio bob tro, peidiwch â thorri bonin y stem fel un. Rwygwch e fel la, fel sy'ch chi'n rwygo darn o borfa i fwydo ceffyl. Achos wrth bod ni'n torri fe, mae'n gallu gweudi'r betis a wedyn does dim digon o sydd yno fe. Bydd hwn yn cadw'n yr oergell am wythnosau lawer. Gyda fi fan hyn, mae yna rhes o blanhigion colrabi. Nawr llysiau un digon anghyffredin, oedd e sicr ddim yn tyfu yng ngardd llysiau tyci ar y pryd, ond mae'n debyg iawn i'r bresychen wen. Mae yna galon ganddi, felly defnyddio'r bwlb yma i greu cowslo neu hyd yn ôl sglodion yn y ffwrn. Ond un tip pwysig, pam i chi'n ei gynaeafu fe, yw i bido a'i godi fe o'r ddaear, torwch e wrth wylod y planhigion fan hyn a gellwng y gwreiddyn yn y pryd, achos bydd hynny yn bwydo'r pryd ar gyfer blwyddyn nesaf. Wrth fynd ati i gynaeafu'r cnydau gyd, yn anffodus, rwy wedi sylweddoli bod lindysen gwyn y bresych wedi bod yn bwyta dail y bresych yma i gyd yn ufflon. Felly, gan bod fi'n garddio'n organig, yn amlwg, mae'n rhaid fi feddwl am ddatrysiad i'r problem yma. A dwi eisiau dangos i chi sut i greu eich cymysgedd organig eich hunan i daclo gwyn y bresych yn yr ardd. Cymysgwch un llwy ford o bupur cayen, un llwy ford o bwdwr garlleg ac un llwy ford o olew llysiau gyda'i gilydd mewn jwg o 500 ml o ddŵr. Cymysgwch yn dda ac yna gosodwch mewn potel chwistrechu. Yna, ewch o amgylch eich planhigion sydd yn dioddau a chwistrechwch y dail gyda'r gymysgedd. Bydd hyn yn ychwanegu blas cas i'r dail ac yn ddigon i atal y lindys bach rhag ei bwyta, ond gallwn ni golchi'r blas yn ei off wrth goginio. Does dim byd yn rhoi blas yr haf yn fwy na thomatsen chi wedi tyfu gyda, a heddi, fi'n mynd i gynaeafu llon fasged ohonyn nhw yn barod i nerys yn y gegin. Ond mae blas melys y tomatos yma yn hyfryd. Nawr mae'n gallu bod yn demtasiwn jyst i'w tynnu, ond un tip pwysig yw sicrhau eich bod chi'n torri nhw wrth y gangen gyda siswrn fel hyn. Bydd hyn yn golygu i bod yn cadw dipyn y fwy ffres yn y tŷ. A chofiwch, dim angen tŷ gwydr arnoch chi i dyfu tomatos yn llwyddiannus yng Nghymru. Wel, mae'r planhigion hyn wedi gwynebu gwynt, glaw a heulwen Cymru, a fel ychwch chi weld, mae'r ffrwythau wedi eiddfedu llawn cystal ar rhai yn y tŷ gwydr. Ond, yn wahanol i blanhigion y tŷ gwydr, un tip pwysig yw fynd ati i dorri unrhyw flodau neu ffrwythau bach sy'n datblygu o hyn allan, achos does dim digon o dymor tyfu ar ôl iddyn nhw eiddfedu cyn y gaea. Gyda phlanhigion corbwmpen, y tip pwysica yw i cynaeafu nhw'n gyson, y rhai bach a chanolig fel y rhai yma, a fel reol pan fyddwn y tua 2 fis ynghyd o drwch. A'r mwyaf chi'n cynaeafu nhw, y mwyaf byddwn nhw'n dod hefyd. A fel y colrabi, ewch eich uchel siarp a'i torri nhw wrth y stem fan hyn. Wel, wy ar ben yn igon. Mae'r adeg hon o'r flwyddyn i'r garddwr yn arbennig. Ar ôl yr holl fusoedd yno o dyfu ein cynnyrch ni'n hunain, ni'n llwyddo i gynaeafu llon basgedi o fwyd fel hyn yn barod i'r gegin. A fi ffili aros i weld pa fath o bethau bydd nerys yn llwyddo i goginio gyda'r eitemau yma yn hwyrach yn y rhaglen.